Si buscas la mejor relación calidad-precio en un aspirador inalámbrico, este vídeo te interesa. Hola, os voy a hacer el unboxing del nuevo modelo de la gama de aspiradores de Gimi H9 Pro. ¿Vale? Os voy a explicar y mostrar todos los complementos que trae el aspirador. Tras el lanzamiento de la V10, Dyson anunció que era tan potente que dejaría de fabricar aspiradores con cable. Tras ella llegaron modelos todavía más poderosos, como la Dyson V11 y la V11 Extra. Y tras la estela de los británicos comenzaron a surgir otras marcas que ofrecían un excelente rendimiento a un precio más ajustado. La marca Gimi es una de las marcas activas del ecosistema Xiaomi y ha conseguido situarse como una de las referencias en el ámbito de las aspiradoras escoba. Tras el éxito de su JV51, llegaron nuevas versiones más potentes y equipadas como la JV65 Plus, la JV85 o la potentísima JV85 Pro. Ahora, la marca ha sacado al mercado su línea H, con modelos tan interesantes como la H8 Pro, con un alto rendimiento a un precio muy afinado, o la protagonista de esta review, una escoba de altas prestaciones que se sitúa como su nuevo tope de gama. La Gimi H9 Pro posee uno de los equipamientos más completos del mercado, lo que unido a su enorme potencia y a su gran autonomía permite utilizarla como única opción para la limpieza completa de la casa y el coche. Hace unos meses hicimos la review de la Gimi JV85 Pro. La única diferencia es la base de carga, que en el caso de la JV85 Pro es de colgar en pared, mientras que con la H9 Pro evitamos hacer agujeros gracias a su base de pie. Precisamente los primeros elementos que estamos sacando de la caja corresponden a su base de pie. El primer accesorio es un tubo articulable que permite limpiar cómodamente debajo de muebles y camas y llegar a zonas que de otra manera sería difícil alcanzar. Este es un cepillo pequeño 2 en 1, que podemos utilizar como boquilla dura para concentrar la absorción o como cepillo de cerdas para despegar la suciedad de muebles, mesas, estantes, objetos de decoración y otras superficies delicadas. Aquí tenemos un cepillo ancho de cerdas que podemos emplear en áreas en las que tengamos suficiente espacio para terminar antes, contribuyendo a despegar el polvo pegado al mismo tiempo que cuida la superficie. Aquí nos viene un codo de unión, ideal para limpiar zonas altas de los muebles o estanterías, cuadros colgados, los marcos de las puertas, etc. Aquí tenemos un mini cepillo turbo antiácaros, ideal para limpiar a fondo superficies tapizadas como sofás, sillones, cojines, colchones, etc., gracias a la acción rotatoria de su cabezal y a su estudiado diseño. Aquí tenemos el aspirador con un potente motor digital. De 600 vatios, gira a 110.000 revoluciones por minuto para proporcionar una enorme capacidad de absorción, que le permite conseguir un extraordinario rendimiento en todo tipo de superficies. Aquí nos viene la batería. Una batería de litio de 3.000 mAh le proporciona una autonomía de hasta 80 minutos, una de las más amplias del mercado, pudiendo limpiar grandes superficies con una sola carga. Este es el cepillo suave. Combina pelos de distinta dureza para recoger con efectividad todo tipo de suciedad, polvo, polvillo fino, pelos y otras partículas, con especial eficacia en los suelos duros.
Y este es el cepillo multifunción. Combina goma y pelos de nylon para realizar un trabajo excepcional a la hora de limpiar alfombras, contribuyendo a desincrustar la suciedad entre las fibras. Este es el tubo flexible, que nos puede ayudar a limpiar con una posición más cómoda o llegar a lugares de difícil acceso, como en el interior de muebles y cajones o debajo de los asientos de un coche. En unos días publicaremos la review completa de este aspirador. ¿Será tan bueno como parece? Si te ha gustado este vídeo, dale al like.